Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita masih diberikan taufik hidayah oleh Allah, diberikan kesehatan, umur panjang, bisa hadir di majelis taklim kita. Pelajaran kita masih tentang peperangan Rasulullah, yaitu perang Uhud. Para tabi'in, nah, artinya beberapa orang, banyak daripada tabi'in, nang abah mereka, orang tua mereka itu adalah sahabat Rasulullah. Jadi abahnya sempat menjadi sahabat, cuma anaknya tidak sempat bertemu Rasulullah. Jadi mereka itu dari sisi tidak sempat bertemu Rasulullah adalah tabi'in. Tetapi dari sisi lain karena abahnya sudah terdahulu masuk Islam, maka disebut anak sahabat. Karena ada aja nang tabi'in juga tapi bukan anak sahabat. Artinya abahnya tidak sempat masuk Islam tapi nang anak masuk Islam, tabi'in juga tapi bukan anak sahabat. Nah, para tabi'in nang anak sahabat ini banyak itu rata-rata berkisah kepada murid-muridnya tabi'in bahwa kami ini dikisahkan oleh abah kami seluruh peperangan Rasulullah. Jadi barataan sahabat itu beisian anak ikam nakai kada sampat bertemu lawan Rasulullah, abah sampat berjuang bersama Rasulullah. Ikam penting untuk tahu kayak apa peperangan Rasulullah, terutama apalagi abahnya umpat berperang lawan Rasulullah. Itu dikisahkan serinci mungkin. Ini satu pelajaran juga pulang kesan kita. Jadi walau kada mengalami tetapi mengetahui dengan terperinci sehingga mengerti bujur-bujur kayak apa perjuangan abah, perjuangan Rasulullah. Sebagai contoh misal kayak kita ini nih. Kita ini ngarannya berada di zaman kemerdekaan. Kita ini sudah berapa tahun ya? 55 tambah 16 71. Merdeka kita nih mulai tahun 45 ya Allah, 71 tahun sudah. Rata-rata kita kada ada nang menemui di sini nih lah kecuali lebih 71 umur. Itu kan kada ingat lagi juga nang 72 nih kan hanya umur 2 tahun ya Allah. Kecuali ada umur 90 di sini nih. Kita kada tahu kayak apa perjuangan, apalagi sebelum itu mulai zaman Belanda, zaman Jepang, kita kada tahu perjuangan zamannya, kada mendengar kisah daripada orang tua kita kayak nenek kayak kita, paling kada abah kita. Lalu ketika kita merasa kayak ini sudah merdeka, kita kada tahu sulitnya mendapat kemerdekaan. Lalu kita kada kurang menghargai arti kemerdekaan. Dan itu nang terjadi. Tetapi balayan lawan orang nang memahami perjuangan tahu nikmatnya merdeka, jangan disia-siakan kemerdekaan ini diisi. Nah, kayak itu dengan pembangunan. Dan ini salah satu pelajaran penting bagi kita supaya kita meniru tadi kayak sahabat-sahabat nang terbaik, generasi terbaik itu salah satunya ujar misalnya salah satu daripada tabi'in nang anak sahabat tadi Sayyidina Ali Zainal Abidin, anak daripada Sayyidina Husain. Ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin, kunna nu'allamu maghaziya Rasulillah kama nu'allamu suratan minal Qur'an. Kami diajarkan oleh ayah-ayah kami setiap peperangan Rasulullah sebagaimana ayah kami mengajarkan kami tiap-tiap surah daripada Al-Quran.
Jadi Quran itu kadang sapalih belajar sapalih kada saban surahan dilajari sampai hafal sampai paham pindah pulang ke surah. Kayak kita kan mulai surah Fatihah, beruntung Fatihah Al-Baqarah, beruntung Al-Baqarah Ali Imran, atau berbalik mulai qul a'udzu birabbin nas mulai di bawah, lalu qul a'udzu birabbil falaq, lalu qul huwallah, terus saja. Kayak itulah kisah demi kisah, dan itu diulang-ulang sampai menguasai berat, mulai perang Badar, perang Uhud dan lain-lain. Setiap rincian-rinciannya dikisahkan. Biasa apa tadi supaya menanamkan jiwa di sini. Kalau orang di sebuah negara patriotisme karena rasa perjuangan, rasa memiliki. Dan ini ulun penting mengingatkan, ini menyinggung ini di awal-awal pengajian kita karena ulun merasakan ini kurang. Kita kurang memahami ini, lalu kita mungkin kada pernah baik orang tua terhadap anak-anaknya, guru-guru terhadap murid-muridnya. Ulun mencontohkan aja di kandangan lah, karena kita di kanan walaupun nang datangnya bukan hanya kandangan lah, ada rantau, barabai dan lain-lain. Cuma kiasakan aja kayak masing-masing. Di kandangan ini ada jambatannya tuh aja ngarannya jembatan. Kenapa? Jembatan di kandangan dah. Antaludin. Siapa nang tahu Antaludin itu siapa? Itu pahlawan kandangan. Situ ada GOS, Gedong Olahraga dan Seni, ngarannya apa? Aloh Idut. Mungkin tatawaan mendengar rasa lucu ngarannya, ada tahu siapa tuh Aloh Idut, kada tahu. Kamu harawasah sana. Napa jalannya ngarannya? Jalan Bukhari. Siapa itu Panglima Bukhari? Amuk Hantarokong ya. Kayak pegerang kita Amuk Hantarokong. Ada tahu anak-anak kita nah bahwa daerah kita ini daerah perjuangan. Jenderal Haji Hasan Basri itu orang mana? Karang Jawa. Nah kayak itulah di rantau tuh banyak juga tokoh-tokohnya, di Barabai, di Nagara, di mana-mana tuh banyak tokoh-tokohnya. Tetapi kita kehilangan kisah ini, lalu putus. Nah ini perbandingan data. Jadi kenapa maka kita mempelajari? Ya mungkin ada sedikit lah di sekolahan belajar, ada Pangeran Diponegoro, ada Imam Bonjol, ya kalau lah ada dan lain-lain. Nah, cuma sebenarnya penting untuk mengetahui kisah-kisah peperangan karena inilah perjuangan orang-orang dahulu yang harus kita tiru dan harus kita lanjutkan, dan banyak pelajaran-pelajarannya, banyak ilmu yang bermanfaat. Nah, yang sedang kita pelajari ini peperangan Uhud. Itu ada yang menyebutkan walaupun kada 100% benar bahwa di dalam peperangan Uhud ini berakhir dengan kekalahan orang Islam. Atau sebenarnya mungkin lebih tepatnya bukan kalah tetapi kada menang. Jadi arti kada kalah tapi kada menang itu kan artinya draw. Seri. Sebenarnya jadi mendibatan kalah ya kada juga kayak itu. Cuma mendibatan menang kada juga kayak itu karena sama-sama bulik. Nang ini bulik ke Madinah, nang ini bulik ke Makkah tanpa ada nang membawa harta rampasan perang. Tanpa ada nang menyerah. Itu kan berarti kada menang juga lagi dah. Cuma itu satu pelajaran besar bagi orang Islam. Satu pelajaran besar bagi orang Islam karena ini satu-satunya orang Islam yang kada berhasil meraih kemenangan di dalam peperangan. Yang lainnya menang terus. Apa pelajarannya yang kita ambil dari kisah Uhud? Yaitu bahwa orang Islam itu di dalam perjuangannya karena secara umum kan nangaran perang, nangaran jihad itu bukan hanya dengan pedang, tetapi termasuk yang sedang kita kerjakan saat ini adalah jihad. Kita berjuang memajukan agama Allah dengan majelis taklim, dengan pendidikan, sekolahan, pesantren, pendidikan di rumah tangga kita masing-masing. Ya Allah, bahkan kita melawan nafsu kita masing-masing itu daripada al-jihadul akbar. Itu dijanjikan oleh Allah kemenangan. Dan tertulis di dalam Al-Quran kada bisa dihapus sampai hari kiamat. Ujar Allah, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, dan sudah pasti aku berjanji pasti akan menolong orang Islam, orang beriman. Jadi janji Allah itu tetap kada pernah berubah selama-lamanya. Asal kita hakun berjuang bujur-bujur di dalam agama Allah pasti menang. Nah, lalu dari situ pulang dengan syarat kita jangan sampai melanggar hukum Allah. Dan jangan peduli
keadaan kita kada memadai. Musuh banyak, kita sedikit, kada apa-apa. Musuh lengkap peralatannya, kita kada lengkap, kada apa-apa. Karena Allah nang menolong berdasarkan keyakinan kita, akidah kita bahwa la ta'thira li syai'in minal kainat biquwwatihi wala bitab'ihi, nya kada memberi bakas juga. Nang baisian kudrat cuma Allah Ta'ala juga. Jadi kita tahu diri sudah berdahulu. Kadang nang wilayahnya banyak tentara menang, itu berarti seakan-akan tentara itu nang maulah menang Allah, nang maulah menang. Ini sekadar usaha ikhtiar. Nah, jadi lalu di dalam usaha ikhtiar ini nang penting secara syariat jaga hukum Allah, jangan sampai dilanggar. Jadi ketika Sayyidina Umar mengirim tentara itu penaklukan Persia, itu pesan Sayyidina Umar dikirim surat supaya dibacakan di hadapan seluruh tentara. Ujar Sayyidina Umar, yang aku takutkan bukan musuh kalian orang Persia, tetapi yang paling aku takutkan adalah nafsu kalian sendiri yang mungkin tidak bisa kalian kendalikan. Karena kalau janji Allah, percaya banget kita pasti menang, jangan takutan. 30.000 Sayyidina Umar mengirim tentara, sementara nang dihadapi 124.000. Kadangnya lebih 200.000 tentara Persia itu 200.000 lebih. 240.000 kalau kada salah totalnya dah. Seorang 30.000 dan kadang hampir 10 kali lipat musuh. Aku juga kadang takutan tambahi lagi. Aku kadang tahu karena sebenarnya kadang memberi bakas juga Allah Ta'ala juga nang ianya, dan Allah nang ianya ini sudah berjanji memenangkan kita. Dan dengan syarat tadi kita jangan melanggar hukum Allah. Maka jagalah, nang paling kalian jaga itu adalah jangan ada satu orang pun dari tentara ini nang mengerjakan maksiat. Nah itu. Jadi kayak inilah kita juga sampai kita ini perjuangan kita ini yang paling kita jaga, jangan ada kita melanggar hukum Allah. Jangan ada kita maksiat di dalam perjuangan kita ini. Hendak maksiat keluar aja. Di mana-mana kasih itu kabuncu mana kan. Ya kadang mengizinkan maksiat Bang, cuma jangan diganggu-ganggu dengan maksiat. Inilah yang menyebabkan kegagalan satu perjuangan. Supaya ikhlas bujur-bujur kita nih niat kita hendak memajukan agama Allah, kadada mencari pribadi apa. Nah ini salah satu pelajaran besar dan ini cukup sekali ini aja pelajarannya, yaitu Uhud. Ketika sebahagian daripada tentara orang Islam itu melanggar larangan Rasulullah. Nah, di tengah perjalanan lalu Nabi kita bermandak mulai di Madinah. Musuh sudah berkemah di Uhud. Jadi Nabi kita keluar dengan tentaranya sebanyak 1.000 orang. Dan dihabarakan di situ musuh 3.000 orang. Nah, lalu keluarlah Nabi beserta tentara Nabi. Nah, di tengah perjalanan sesudah keluar kota Madinah itu bermandakan dulu, istirahat. Nah, lalu yang pertama dilakukan Nabi adalah mengontrol kembali tentara nang 1.000 ini karena sudah terpisah daripada penduduk Madinah. Nah, jadi pas kurangnya berataan nang ada nih tentara nang umpat berperang aja, lalu disuruh Nabi istirahat di tempat, lalu Nabi dengan kudanya berkeliling berjalan. Nabi kita kasaribunya diperiksai oleh Nabi tunggal lingkungan. Nah, itu cara pemimpin tadi itu anak buahnya dikontrol berataan. Nah, lalu Nabi diantaranya menemukan ada beberapa orang yang dilihat oleh Nabi bahwa ini kada cukup umur. Nah, diperhatikan juga pulang, jadi Nabi berkata, oh ini kekanakan benar lagi nah. Lalu dikeluarkan oleh Nabi, disuruh oleh Nabi berbulik pulang ke Madinah. Kada diizinkan oleh Nabi umpat berperang. Ada beberapa orang, di antaranya Abdullah ibnu Umar, suruh Nabi berbulik, umur mungkin 12 atau 13 tahun nanyar. Di antaranya lagi Usamah bin Zaid, itu masih halus-halus bekerja juga di tengah tentara dikeluarkan. Cuma ini satu pelajaran kita kayak itu kah sahabat barita belum cukup umur kada boleh berperang, tapi kehendakan umpat perang lawan Rasulullah sampai bersusuk-susuk di tengah tentara asal umpat, tapi ketahuan Nabi aja disuruh Nabi bulik. Dan ada beberapa orang, mungkin 4-5 orang yang disuruh Nabi berbulik. Dan cuma yang terkenal tadi diantaranya Abdullah ibnu Umar dan Usamah bin Zaid.
Kemudian ada lagi seseorang Ansar juga yang disuruh Nabi babulik karena umurnya belum cukup juga, mungkin 13 tahun hanya umurnya. Tetapi si kakanakan ini malah berucap, wahai Rasulullah, ulun memang belum cukup umur, tetapi ulun mempunyai kemampuan nang kawa mengalahkan bahkan tantara pian nang tuha-tuha. Apa ujar Nabi kemampuan ikam? Ulun paling harat memanah. Ulun kada pernah meleset kalau memanah. Ujar Nabi, coba bang panah itu, panahnya dengan beberapa panah sabuting kada denang malesetnya. Ujar Nabi, ikam boleh umpat. Nah, jadi kadang-kadang pulang, artinya walau persyaratan dari satu sisi kada mencukupi, tetapi ada kelebihan di bidang lain, itu bisa mendapatkan perkecualian, bisa mendapatkan dispensasi di dalam perjuangan. Anom aja orangnya nah, disuruh mengajar sudah, ihnya bacaan misalnya, disuruh malah jadi Quran, bacaan baik pada nang Tuhan. Misal, jadi kada apa-apa itu, ngapain aja kakanakan maka umpat jauh majar di pesantren, akhirnya bacaannya baik pada nang Tuhan. Jangan umur aja nang kita yang penting umur kada tanto bisa aja nanom. Ada kelebihan di bidang itu boleh dimanfaatkan kelebihannya itu di dalam kita memajukan agama Islam. Lalu ada pulang saikong dikeluarkan Rasulullah juga. Ujarnya, ulun memang Rasulullah belum cukup umur dan ulun kada ahli memanah kene. Cuma tuh nang pian izinakan tuh inya amun bagulat kalah lawan ulun. Artinya ulun nih bidangnya awak ulun bujur anom tapi gena awak dan ulun gancang. Coba jangan Nabi ikam bagulat berdua. Jadi nang ahli panah tadi bagulat lawan nang kada ahli panah, tapi kalah nang ahli panah ini terobah. Ujar Nabi, ikam boleh juga umpat. Nah berdua itu diizinkan oleh Nabi. Jadi nang satu ahli gulat kawa membanting musuh, seterek awaknya padahal umurnya belum 15 tahun lagi. Nah itu sebahagian tuh di tengah perjalanan. Nah kemudian disitulah kan berangkat Nabi kita hari Jumat dari Madinah, lalu berkemah di tengah perjalanan tadi di luar kota Madinah karena sudah sanja. Lalu malam itu Nabi sembahyang maghrib, sembahyang isya berjamaah dengan 1000 orang. Menjelang subuh, disitulah tiba-tiba keluar daripada pasukan Rasulullah sekitar 300 orang babulik ke Madinah, itu dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, kepala munafik. Dan banyak nang terpengaruh, hari ini sempat ada nang terpengaruh tuh orang Islam, cuma ada pulang orang Islam nang lain nang menasihati, akhirnya kada jadi tinggal 300 itu aja lah nang mundur. Cuma ini luar biasa pengaruhnya kepada orang Islam tuh, artinya mengganggu, merusak mental orang Islam. Ancaman kayak itulah juga nangaran orang kafir tuh, orang munafik itu mesti ada di tengah-tengah orang beriman tuh ada. Orang munafik itu akan selalu ada di tengah orang-orang beriman. Jadi tinggal kita aja lagi jangan mudah terpengaruh. Yang pertama kita jangan pernah masuk jadi orang munafik. Yalah, artinya bergabung juga di tengah-tengah perjuangan orang, cuma kada cucok terus hingga hendak melawani orang aja, dan penghabisannya memang berpisah keluar. Jadi kita jangan sampai jadi musuh di dalam salimut di dalam satu perjuangan orang Islam. Itu kelakuan orang munafik. Kemudian yang kedua tadi, walau kakaya apa kapandirannya, kakaya apa kelakuannya, jangan kita terpengaruh. Sebagaimana sahabat-sahabat Rasulullah kada terpengaruh. Mereka yang penting kayak apa Rasulullah, umpati Rasulullah. Adapun bubuhan munafik ini babulik, lihatkan kita. Dan jadi sebenarnya di dalam perang Uhud itu cuma 700 orang melawan 3000 orang. Dan terjadinya peperangan ini pada hari Sabtu di bulan Syawal, ya Allah, tahun ketiga Hijriah. Nah, lalu Nabi kita mengatur di sini pengaturan peperangan Nabi kita supaya tadi berada di belakang, berada membelakangi Gunung Uhud. Madinah, di situ Gunung Uhud, di parak Gunung Uhud ini orang kafir, nang jumlahnya 3000. Lalu Nabi menguliling supaya kawa meminggir Gunung Uhud. Nah, jadi lalu berpaling pulang. Jadi sebujurannya Nabi itu menghadapi musuh, di belakang musuh inilah kota Madinah.
Kan jadi berputar modelnya tah. Jadi musuh atau orang kafir itu berada di antara Uhud dan Madinah. Nabi kita meminggir di gunung Uhud. Napa maka itu hitungannya strategi perangnya Rasulullah. Sehingga musuh itu kadakawa menyerang dari belakang. Bahkan nengaran gunung Uhud tuh kadang rata kayak itu ada model kayak talok kayak itu, sehingga sebelah kanan itu masih sebelah kanan itu gunung. Sebelah kanan masih gunung, di belakang gunung, sebelah kanan gunung, kayak di hadapan musuh. Satu-satunya kosong nang kawas serangan itu sebelah kiri. Nah, lalu Nabi kita melihat di sebelah kiri itu ada gunung. Disitulah Nabi kita menyuruh 50 orang. Nang ahli panah, nang kebanyakan daripada Ansar itu supaya menguasai gunung itu. Nah, itu strategi Nabi. Jadi artinya barataan musuh itu kata kawa menyerang dari kiri kata kawa. Karena ada pamanah, dari kanan kata kawa karena tahalat gunung, dari belakang kata kawa karena tahalat gunung. Nah kayak itu. Jadi nang kawa menyerang dari hadapan aja, dari hadapan tadi tinggal kita bakalahi biasa aja artinya. Orang kafir sebenarnya menyiapkan 200 orang nang ahli panah, ahli pedang, ahli tumbak, disiapkan dipimpin oleh nang paling ahli pulang nang memilih jenderal perang nang kada pernah terkalahkan seumur hidup, mulai belum Islam sampai kena masuk Islam sampai kena mati kada biasa kalah di dalam peperangan, yaitu Al-Khalid ibnul Walid. Itu adalah pemimpin perang terbesar di dalam sepanjang sejarah perang dunia. Bukan hanya di dalam sejarah Islam, karena kada ada seorang jenderal perang nang rekornya itu menyamai Khalid bin Walid. Itu jenderal-jenderal perang wayah ini tenang di dunia tuh mempelajari kisah itu mengakui artinya kami kada sanggup kayak ini. Itu banyak kena kisah peperangan-peperangan terutama sesudah masuk Islam kena Khalid bin Walid. Jadi boleh dipadan tadi Islam itu pernah kalah sekali, aman dipadakan kalah tadi atau gagal meraih kemenangan sekali itu ketika melawan Khalid bin Walid. Jadi ini memang manusia istimewa ini. Nang ajaibnya kayaknya Khalid bin Walid ini matinya di atas ranjang. Kada mati di medan perang, menangis sih dan menangis kenapa maka aku matinya di sini, aku hendak panar, itulah nasib tuh, cuman diberi Allah itu hukumnya mati syahid juga tuh karena perjuangannya luar biasa. Namun nang bakas luka ini kan ada hitungan lagi di awaknya, cuma itulah tadi keistimewaan sudah. Itu hampir peperangan-peperangan besar karena di dalam Islam itu Khalid bin Walid inilah perang melawan Romawi, perang melawan Persia. Khalid bin Walid ini memimpin 200 tentara pilihan berkuda dan dikawani oleh Ikrimah bin Abu Jahal wakilnya. Nah, lalu dibaginya dua, separuh 100 itu adalah di bawah komando Ikrimah bin Abi Jahal, 100-nya lagi langsung di bawah komando Khalid bin Walid. Memisah daripada tentara nang 3000 tadi, jadi berarti 2800 kurang lebih itu tentara bergabung berhadapan lawan orang Islam. Lalu nang 100 ini ke sebelah kanan, 100 ke sebelah kiri. Gunanya adalah mencari celah di mana kawa menyerang orang Islam dari samping atau dari belakang untuk menghancurkan. Bendera sudah kita sebutkan semalam di tangan siapa? Bani Abdiddar. Karena itu memang suku-suku di Quraisy itu berbagi tugas. Suku-suku Quraisy itu kepala sukunya itu sudah berbagi tugas. Nah, jadi untuk bendera perang itu dipegang oleh Bani Abdiddar. Dan sebagaimana siqayah ngarannya memberi minuman air zam-zam itu dipegang oleh yang terakhir itu Bani Abdul Muttalib. Nah, artinya yang dipegang oleh Abu Talib dahulu. Kemudian dilanjutkan oleh Sayyidina Abbas. Ada tugas masing-masing. Sebelum perang itu dipanas-panasi oleh Abu Sufyan yang Allah kan masih tahan negara, hanya kan tahan mengikuti bendera jurung kalayan. Oh, lalu panas Bani Abdiddar. Lalu ujarnya kami sampai habis berataan, kami kada melepas bendera ini. Dan itu dibuktikan. Di hari Sabtu terjadilah peperangan.
Berhadap-hadapanlah dua pasukan ini. Nabi mengatur pasukan. Bendera Islam itu diserahkan oleh Nabi, walaupun ada beberapa bendera, tetapi nang utamanya, nang pokok dipegang oleh Mus'ab bin Umair. Nang terkenalnya pemuda, nang sudah dikenal insya Allah, Mus'ab bin Umair ini nang diutus Rasulullah untuk utusan pertama, duta pertama orang Islam nang dikirim ke Madinah, melajari agama Islam di Madinah. Nah, nang banyak benar masuk Islam itu Mus'ab bin Umair, pemuda masa kini. Nah, ya Allah, nang langkar benar orangnya eta. Inilah nang memegang bendera. Sementara tadi bendera orang kafir dipegang oleh Bani Abdiddar, itu nang pertama-tama nang paling harat daripada Bani Abdiddar, nang paling jagoan, ngarannya Talhah ibnu Abi Talhah. Kalau Mus'ab itu pakai kuda dan berada di tengah-tengah pasukan. Jadi bendera itu di tengah makalahan, di tengah pasukan supaya aman, karena di antara orang bahar itu bilanya bendera gugur sudah dan kata tenang kau angkat kalah sudah. Jadi mesti dilindungi, di hadapannya banyak tentara, di belakangnya banyak, di kiri banyak, di kanan banyak. Jadi panangahan bendera ini. Adapun Talhah ini karena ini jagal. Pertama ini beunta. Untanya harat benar juga, pulang tinggi, gogoh. Kemudian baju besinya meliputi seluruh awak. Sampai ke kepala, matanya aja nang kelihatan. Lalu ini mengikuti bendera. Dan ini ada berisian pedang nang panjangnya luar biasa. Ada tahu pang ulun. Walhasil mulai di atas unta itu nya kawa membunuh orang gitu. Jadi mendu 2 meter ada pang kira-kira pedangnya tuh sampai orang berjalan tuh kawa dipanggalnya bulunya sambil di atas unta. Nang di bawah kada sampai kan nya. Nah itu ajaibnya pulang tuh. Makanya harap benar memainkan itu, jadi rupanya orangnya dasar satirek genol, gencang pulang tangannya tanang panjang itu tadi sabalah tangan aja sabalah mengikuti bendera. Dan diriwayatkan itu sampai kalau kada salah itu minimal 9 itu nang terluka, bahkan ada nang terbunuh. Maju pulangnya kada hakun berada di tengah dilindungi, inya malah pamukaan. Nah itu nang ngaran Talhah bin Abi Talhah dari Bani Abdiddar. Pamulaan peperangan Uhud ini terbuka nih, ini nang maju langsung menyerang ke tengah orang Islam. Ujar Nabi, siapa melawan itu nah? Siapa lawan itu nah? Siapa nah hakun maju melawan itu? Sunyi orang Islam beritaan. Takutan juga. Ayo jan Nabi, siapa nang maju? Lawan itu. Diam pulang orang Islam nah karena sampai 3 kali Nabi lalu berucap nang menjawab, anak ya Rasulullah, ulun wahai Rasulullah nang maju, yaitu Az-Zubair ibnul Awam. Siapa Az-Zubair ibnul Awam? Anak daripada Siti Sofiyah. Siti Sofiyah itu adalah memarina oleh Nabi. Jadi sapupu Nabi. Yalah sapupu sakali lawan Nabi kalau lah, karena Siti Sofiyah itu berdua banding lawan Abdullah abah Nabi. Nah, Zubair ibnul Awam inilah nang siap melawan. Lalu gembira Nabi karena melihat bubuhan sidin sakalinya nang wani. Ujar Nabi sampai Nabi berucap, jakaikem tadi wahai Zubair, kada siap maka aku nang maju. Nah, namun kada nang waninya itu pulang nampak keberanian Rasulullah. Lalu majulah untuk menghadapi ini tadi. Nah, untuk menghadapi Talha tadi yaitu Zubair dengan kudanya aja orang beunta. Hanyar pakaian besi seawakan pulang. Hanyar pedangnya mendua dapat lebih. Seorang lawan pedang biasa aja. Nah, lalu dikulilinginya untanya ini dengan jarak nang cukup jauh supaya jangan sampai pedang nang luar panjangnya tadi tak kuliling. Sampai akhirnya kawa berada di belakang untanya itu tadi. Nah, jadi nang ini pina sibuk menyerang kada tak perhatian lagi Zubair ibnu Awam ini kuda sidin kawa berada di belakang untanya Talhah tadi. Berdiri Zubair itu di atas kuda. Nah, bayangkan dari atas kudanya itu beluncat kawa naik ke atas unta. Lalu bakalahi di atas untanya tadi sampai gugur berdua.
Nah, lalu ketika Zubair ibn al-Awwam itu berada di atas awak Talha, lalu aku melihat, ujar Zubair, ada celah, yaitu di antara penutup kepalanya lawan baju besinya itu ada kelihatan bulu. Disitulah dimasukkan pedang, matilah Talha ibnu Abi Talha tadi. Gugurlah bendera. Saikong mati sudah. Tetapi langsung aja nih menyerang pulang nang kakawanannya nih, terutama dari Bani Abdiddar tadi. Nabi di situ berucap, ini kata-kata Nabi pujian terhadap Zubair. Ujar Nabi, inna likulli nabiyyin hawariya wa hawari Zubair. Sesungguhnya bagi tiap-tiap nabi itu ada berisian hawari, dan hawariku sendiri adalah Zubair. Hawari itu adalah orang-orang nang dekat, orang-orang nang membela, mencintai bujur-bujur, sebagaimana ada 9 orang hawariyin itu nang berkeliling di sisi Nabi Isa alaihissalam. Itu ada hawariyun, sahabat utama. Dan hawariku itu adalah Zubair ibnul Awwam. Al-Awwamnya itu sendiri Abah Sidin itu kada sempat masuk Islam, meninggal sebelum Nabi kita diangkat jadi Rasul. Ya kalau ada perang Fijar ngaranya perang nang di waktu di Mekah. Yang Nabi kita waktu itu sempat membantu paman-paman Sidin menyiapkan tumbak anak panah. Itu ada kisah itu dahulu itu. Bertakbir barataan orang Islam, Allahu Akbar, melihat kemenangan Zubair tadi. Nang ini 9 nikung sudah gugur orang Islam, ada nang kaum melawan. Dan di situ mulai sudah nampak pertolongan Allah, diberikan kemampuan luar biasa. Kayak kita melihat film apakah kayak itu nang mulai berdiri di atas kuda, kawan meluncat kayak itu, kawan naik ke atas unta jahit sampai gugur berdua lalu dibunuh. Lalu imbanya sudah mati ini Pang, langsung aja pulang nang maju daripada Banu Abdiddarnya kada hendak kalau bendera sampai dipegang oleh orang lain. Lalu adingnya ngarannya Abu Syaibah. Yang tadi Talha ibnu Abi Talha itu nang paling jaga sudah kalah. Lalu nang kedua ading daripada Talha ngarannya Abu Syaibah Utsman bin Abi Talha sebujurannya. Cuma gelarnya Abu Syaibah. Zubair itu dikapung oleh nang lain. Lalu nang ambil supaya kawa ambil bendera tadi. Jadi ini sambil bakalah aja Zubair supaya jangan sampai lagi kawa membunuh nang memegang bendera. Tetapi maju sahabat nang lain, yaitu Sayyidina Hamzah ibnu Abdul Muttalib menghadapi Abu Syaibah. 2-3 impasan saja rabah Abu Syaibah, mati. Timpasannya Sayyidina Hamzah itu mulai di bahu sampai ke pusat. Kelihatan menjadi orang dah gugurnya tangannya itu, dan aku melihat paru-parunya Abu Syaibah. Seram lah kisahnya lah. Cuma kayak itulah keadaannya lah. Ini butulah, karena butulah itu kepahlawanan orang-orang Islam. Itu nang menggetarkan hati orang-orang kafir. Artinya parahnya dilawani orang Islam enggak ada kalau dilawani. Ini Allah Ta'ala nang menolongi. Ya. Dua sudah gugur lah. Lalu adingnya nang ketiga, adingnya nang kedua, ini ading Abu Talha Talha bin Abi Talha, kemudian Utsman tadi atau Abu Syaibah gelarnya. Lalu nang ketiga Abu Sa'ad ngarannya Ibnu Abi Talha. Jauh pulang ada dasar bertiga bading bujurna. Itu nang mengambil Sayyidina Hamzah dikapung orang pulang supaya jangan kau membunuh. Sayyidina Zubair dikapung orang juga pulang supaya jangan kau membunuh.
tahu-tahu dari jarak jauh itu sahabat Nabi juga pulang, Sa'ad bin Abi Waqqas, itu kawa melihat celah dipanah oleh Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Itu Abu Sa'id tadi dari jauh langsung kana gulu, tajulur ilat tarabah, mati lapas anunya benderanya. Berapa sudah? 3. Ini awal-awal peperangan aja nih ulun bacakan kisah secara terperinci. Tadi kisahnya adalah supaya kita rasa melihat ya. Nah kemudian disambut bendera tadi oleh nangka keempat lah, nangka 4. Ngarannya Musafi ibnu Talha ibnu Abi Talha. Jadi anaknya Talha nang gugur pertama tadana. Ini tuh orangnya nang Talha ini tadi nang harap benar ini tadi. Anaknya pun kenal sudah lalakian, tua juga sudah. Gagah. Nah anaknya inilah memarina bertiga sudah, abah mate sudah, memarina berdua mate, lalu nang anak nang panggenalnya ini ngarannya Musafi ibnu Talha ibnu Abi Talha dari Bani Abdiddar. Inilah nang mengambil bendera. Dijaga pulangnya sekalinya, dijaga sebelah sini, datang dari sebelah sini. Anang datang itu adalah Asim ibnu Sabit. Asim ibnu Sabit ini salah satu pahlawan di dalam orang Islam juga. Nah, dan inilah nang datang nang kawa membunuh, melontar dengan tombak. Lalu karena lalu mati pulang nangaran Musafi tadi. Berapa sudah? 4. Lalu nang kalima ngarannya pulang Kilab ibnu Talha ibnu Abi Talha, ading oleh Musafi, sama-sama anak Talha. Lalu nang datang ini adalah membawa tombak, ngarannya Talha juga ibnu Ubaidillah, sahabat Nabi. Inilah nang kawa menumbak di dadanya, matilah nang kalimat. Oh kada nang kalimat ini Zubair ibn al-Awwam, nang ke-6 itu nang kembali Talha. Kemudian nang ke-6 jelas ngarannya ibnu Talha juga dan sanak nang ke-3. Anak Talha nang ke-3 ngarannya jelas ibnu Talha ibnu Abi Talha. Lalu nang inilah nang dibunuh oleh Talha ibnu Ubaidillah. Talha ibnu Ubaidillah ini sudah masuk daripada 10 nang dijamin surga juga sebagaimana Zubair ibn al-Awwam. Lalu 6 orang. Anaknya Abu Talha 3, ngarannya Talha, Abu Syaibah tadi lawan siapa tadi? Nang ke-3 Abu Sa'ad. Lalu cucu Sidin, anak-anaknya Talha bertiga, be-6. Ini awal-awal peperangan. Itu sudah menunjukkan mengguncang mental, ketakutan timbul sudah di dalam hati orang-orang kafir. Hanyar bermula sudah 6 kali gugur bendera. Nah di waktu nang ini sudah mulai takutanan sudah, siapa pulang wani mak ambil sama aja lawan menyerahkan umur aja lagi nak. Lalu sampat ranai itu tadata, sampat ranai bendera berataan berpikir. Nah pada saat itulah ujar Abu Sufyan, pemimpin perang secara keseluruhan, mereka ini menyerang terus terpusat kepada bendera kita. Coba lihat benderanya, ayo serang juga benderanya. Nah disitulah nang mulai tersebar peperangan. Jadi asalnya terpusat di sini, lalu terpecah sebahagian menyerang ini, lalu jadilah masing-masing bakalahi di beberapa banyak tempat. Lalu nang ke-7 ngarannya nang ke-7 ini Arqah ibnu Surahbil, daripada Arqah ibnu Surahbil daripada Bani Abdiddar juga. Cuma ampih bubuhan Talha tadi habis sudah sakaluargaan saparanakan sapacucuan habis. Lalu ada cuma sama bubuhan suku itu juga. Nah Arqah ibnu Surahbil ini
maju mengambil ini, dan ini nang paling wani lagi tersisa ta. Lalu langsung nang maju adalah Sayyidina Ali ibnu Abi Thalib nang menghadapi 2-3 pukulan najar abah lah sudah Artad ibnu Surahbil di tangan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. 7 yalah 7 orang sudah nang membawa bendera gugur. Kulun ringkasakan aja. Nomor 8, nomor 9, nomor 10. Berganti-gantilah daripada Bani Abdiddar. Nomor 8 gugur pulang, nomor 9 gugur pulang, nomor 10 gugur pulang. Nah, nang di sini ulun hendak masuk sedikit pembicaraan. Nang nomor 8, nomor 9, nomor 10 ini nang membunuh berasal daripada orang Madinah, daripada Ansar, ngarannya Qazman. Kalau nang tadi itu bukan Sayyidina Ali, Talha, Zubair, itu Hamzah, itu orang-orang Quraisy, orang-orang Mekah benar aja. Nah, Qazman ini orang Madinah. Sekalinya harat benar juga. Nang ke-8 bunuhnya, betul ganti pulang ke sambil ini seorangan aja. Bunuhnya pulang, nang ke-10 dibunuhnya pulang. Bahkan sesudah nang 10 ini Qazman ini masih ujar tuh membunuh 6 orang lagi nang dibunuhnya daripada nang lain. Jadi sampainya membunuh 9 orang baru inya terbunuh. Nah, lalu sahabat-sahabat nah ini kan ngaran hanyar nih, ya kalau bintang baru ini orang kada denang karena siapa itu Qazman kada tahu. Jadi lalu memuji omong kisah Sayyidina Hamzah, orang tahu salawasan sudah, Sayyidina Ali orang tahuan nang ngaran sahabat Nabi Zubair ibnu Al-Awwam, Talha ibnu Ubaidillah, ini orang sudah maklum aja teman berhadapan ini siapa nang kawa melawannya. Nang Sayyidina Umar aja memadahkan itu 1 sama lawan 1000, Saikong ini sama lawan 1000 tentara. Tapi Qazman ini ternyata hebat luar biasa. Orang lalu sampai pujian-pujian terhadap Qazman itu, dia demikian berani sampai membunuh 9 orang kafir, akhirnya terbunuh fisabilillah. Luar biasa sekalinya, ada juga di tangan Ansar. Nah, apa kata-kata Nabi? Nah, ini penting kita ngarakan. Ujar Nabi, huwa finnar. Qazman itu di neraka, ujar Nabi. Takajub berataan mendengar ini luar biasa berperang, maka Nabi memadahkan di dalam neraka. Lalu ada salah seorang sahabat nang mencari, aku cari ujar orang, ternyata Qazman itu belum mati lagi, memang Rabah masih bahina dan inya sambat bapandir. Ditakunin apa Qazman keadaan ikam kayak Pak? Ujar Qazman, aku ini berperang bukan karena Islam, aku sebenarnya pura-pura aja masuk Islam. Aku jadi berperang, aku hendak membela rakyatku benar aja, bangsaku benar aja, aku karena hamiyah, karena memelihara daerah benar aja, karena negara, karena bangsa benar aja, bukan karena Allah. Lalu lukanya itu, dan aku ini sakit benar ujar Qazman, luka nang digulu ini nah saling sakitan. Lalu diambilnya pedangnya, lalu dipanggalnya sama sekali, mati bunuh diri. Itu satu pelajaran kesan kita. Apabila perang bukan karena Allah, karena apa-apakah, neraka sama dengan nang bujur itu adalah perang itu karena Allah, maka langsung surga. Jadi nang membedakan niat. Jadi ini salah satu kainan nang luar biasa Qazman. Tetapi kebalikannya kebalikannya ada seseorang kafir. Nah, nang ditemukan juga oleh sahabat di tengah peperangan itu orang kafir di Madinah. Artinya ada seseorang di Madinah nang kada hakun beberapa kali dibawai masuk Islam oleh kawanannya kada hakun. Ternyata terlihat umpat berperang di dalam peperangan Uhud. Umpat maju juga. Lalu langsung gugur pulang di perang Uhud itu tadi. Lalu ada nang memadahkan lawan Rasulullah sih nang kafir itu umpat, ujar Nabi nya di surga. Didatangi orang, dilihat orang, napa ujar orang, napa maka ikam umpat, ikam ini napa maka umpat, aku ujarnya tabuka hidayah atau melihat ikam tulakan, aku kapingin dan aku masuk Islam. Langsung aku tulak mulai di Madinah, umpat langsung terjun, sekalinya membayar umpat perang langsung mati.
Ujar Nabi, barang siapa hendak melihat orang surga nang belum pernah sambahyang, nena lihati mayatnya ini. Kada biasa sambahyang bau udu aja kada bisa, lagi sambahyang kada bisa. Kan berbeda lawan qazman tadi. Masuk Islam, langsung perang, langsung mati. Kada biasa sambahyang walau sekali. Nah, kemudian salah satu yang terkenal di dalam peperangan Uhud itu adalah gugurnya Sayyidina Hamzah. Sampai-sampai kita wayah ini aja, sampai wayah ini apabila ke Madinah itu ziarah ke Uhud, itu yang paling terkenal adalah ziarah ke kubur Sayyidina Hamzah. Dan walaupun sebenarnya di dalam kubur di situ ada 70 orang sahabat Rasulullah. Itu bermula sebujurnya daripada Jubair, ngarannya Jubair ibnu Mut'im ibnu Adi. Nah, orang kafir Quraisy. Kan Mut'im bin Adi ini salah satu daripada orang kafir Quraisy. Walaupunnya ada jasa lawan Rasulullah. Jasanya lawan Rasulullah itu yaitu umpat melapasakan perjanjian yang ditempel di Ka'bah, di dalam Ka'bah waktu Nabi kita dikurung selama 3 tahun di Syi'ib Abi Thalib. Walaupun akhirnya nyata masuk yang paling memusuhi Nabi juga, terutama sesudah Nabi kita berkisah tentang Isra Mi'raj. Tetapi ini meninggal anaknya ini. Jadi anak daripada Mut'im bin Adi ngarannya Jubair ibnu Mut'im ibnu Adi. Dan ini nang ada dendam terutama lawan Sayyidina Hamzah sebujuran Sayyidina Hamzah. Karena Sayyidina Hamzah ini membunuh mamarinanya. Sayyidina Hamzah dianggapnya Sayyidina Hamzah lah nang mamarinanya terbunuh di perang Badar. Tetapi sekaligus Sayyidina Hamzah itu mamarina juga pulang oleh Rasulullah, paman oleh Rasulullah. Nah, lalu disinilah ada baisian budak daripada Habasyah, daripada Ethiopia, budak Irang, ngarannya Wahsy. Ujarnya Wahsy, ikam hendaklah merdeka. Hendak benar ujar Wahsy. Syaratnya sabuting aja ikam bunuh pamannya Rasulullah, ngarannya Hamzah. Bila ikam kawa membunuh Hamzah, ikam merdeka. Aku sebagai pembalas terbunuhnya pamanku di Badar. Ini Wahsy seorang nang berkisah. Karena Wahsy ini kayaknya akhirnya masuk Islam. Dan ujar Wahsy, aku 4 beserta rombongan Quraisy itu menuju Madinah. Tujuanku adalah aku kada memusuhi orang Islam, aku kada memusuhi Rasulullah. Tugasku adalah kayak apa supaya aku merdeka. Dan tugas cara merdeka tadi yaitu membunuh Hamzah. Jadi aku kada ada sedikit kada ada umpat berperang, aku bawa simpan-simpan di higa pohon, ada di higa batu. Aku mencariin nangaran Hamzah. Itu aja. Dan sampai akhirnya ketika berada di belakang pohon melihat Sayyidina Hamzah sedang berperang. Kayak apa peperangan Sayyidina Hamzah? Walhasil kada tenang kawannya menghadapi Sayyidina. Siapa aja mesti gugur bilanya berhadapan Sayyidina Hamzah. Sampai terakhir ujar Sayyidina Hamzah itu berhadapan lawan seorang yang kuat luar biasa daripada pengarannya daripada Quraisy. Lalu terjadi mulai perang kata-kata. Cuma kada usah ulun anuakan kata-katanya. Padahal lucu kata-katanya. Hendaklah tahulah. Iya. Cuma ulun kada kurun menyambat. Nya kayak itu mamanya nang musuh ini panyunatan. Bila panyunatan itu berarti nang disunat lalakiannya bibinian enggak? Bibinian mamanya. Oh, anak nang tukang tatak jangan sampai menyambat itu tuh. Sarik bener ini memberi supan bener kalau dipedahkan tukang tatak itu tuh. Tarik bener, jadi bilang kayak nang singa tadi Bang Amok menyerang Sayyidina Hamzah yang anunya aja jadi bilang
sambil sabalah tangan aja mano langsung dibunuh oleh Sayyidina Hamzah. Nah pada saat itulah ujar Wahsy, aku lempar tombakku. Keistimewaan Wahsy secara pribadi dan secara umum orang-orang Habasyah itu adalah ahlinya melempar tombak. Nang kada pernah maleset. Lalu mulai di belakang aja juga bilang nih Sayyidina Hamzah lagi bakal lalu Wahsy dengan sekuat tenaga melempar tombak itu, lalu kena di belakang Sayyidina Hamzah tembus ke parut. Lalu ujar Wahsy, Sayyidina Hamzah itu melihat di parut timbul sudah tombak. Musuh nang di hadapan mati sudah, tapi nya rabah sudah, lalu bepaling kudanya nih bepaling. Lalu berjalan menuju aku. Melihat cahaya mata Sayyidina Hamzah itu aja ujar Wahsy, aku nih kata kau bergerak lagi rana, dan aku melihat rasa-rasanya mati sudah ada di hadapanku. Makin beparak kada kawan apa-apa lagi nang gemetar nang kagum gitu. Lalu turun dengan perlahan daripada kuda menuju awakku. Aku sudah melihat kematian di hadapanku, ujar Wahsy, tahu-tahu tersungkur. Duduk Sayyidina Hamzah lalu rabah sebelum sempat membunuh. Jatanya masih ada beberapa detik, matilah Wahsy. Lalu ku cabutlah dari hadapan itu tombakku, lalu aku tinggalkan ke belakang, lalu aku duduk di jauh daripada peperangan. Itu kisah Wahsy. Lalu sampai di Makkah, aku kupadahkan lawan majikan sudah kubunuh Sayyidina Hamzah, maka merdekalah. Karena beberapa waktu, karena Wahsy ini datang ke Madinah masuk Islam di hadapan Rasulullah dan diterima oleh Rasulullah. Kada ada dendam tuh di dalam agama Islam. Nah itulah kisah gugurnya Sayyidina Hamzah paman Rasulullah. Walaupun luar biasa ini, salah seorang pahlawan yang luar biasa, tetapi itu sama sekali kada mengganggu mental orang Islam. Tetap aja perang terjadi. Terus saja, atau artinya gugur satu biasa aja, orang kafir sudah banyak lagi. Ada satu orang lagi lah, ngarannya daripada orang Islam itu nang masuk dikenang itu di dalam peperangan Uhud. Ngarannya Hanzalah. Itu karena disebut Hanzalah al-Ghasil. Hanzalah ini termasuk tadudi tulak. Orang hari Jumat tulak, seorang subuh Sabtu nyar tulak. Aur. Napa maka aur napa kata? Nyar kawin. Jadi kada tapi tahu orang sudah subuh mendengar mana Rasulullah kada ada di ujar orang perang Uhud, lalu tulaklah badadas. Belum sempat mandi junub. Nyar kawin maklum aja. Ada sempat mandi junub sampai ke Uhud, melihat orang sudah berperang, umpatlah berperang. Hanzalah ngarannya. Banyak juga memati orang kafir. Sampai bahkan di antara keistimewaan Hanzalah itu sampai sudah berhadapan lawan pimpinan perangnya sama sekali, yaitu Muawiyah. Jadi kawaman nembus pada pimpinan perang itu di belakang, Muawiyah itu di belakang, dilindungi. Itu terakhir, aturannya menyemati itu terakhir. Sebagaimana Rasulullah berada di paling belakang, pusat komando bener aja. Itu jadi sampai kawaman nembus mencari Muawiyah, terdapat itu Hanzalah. Tetapi ketika sudah berhadapan dengan Muawiyah, pada saat itulah ada seseorang yang melihat daripada Quraisy ini lalu maju, lalu menyerang dari samping, dari belakang, maka terbunuhlah Hanzalah. Ini kisah Hanzalah ini lah diantaranya itu ketika sahabat mengumpulkan
betuntung peperangan atau karena mengumpulkan mayat-mayat syuhada ini. Itu salah satunya adalah Hanzalah ini awaknya basah. Seawakan padahal kada ada banyak di situ. Nah, lalu bingung, kenapa ujar sahabat maka basah, mulai kepala rambutnya basah sampai ke batis. Ujar Nabi, Hanzalah tadinya kada sempat mandi junub, lalu dimandii oleh malaikat. Itu arti Hanzalah al-Ghasil. Dan salah satu juga yang perlu diketahui, Hanzalah ini adalah anak daripada Abu Amir Ar-Rahib. Abu Amir Ar-Rahib itu adalah kepala munafik, kepala orang kafir di Madinah. Sabujurannya tuh. Jadi Abu Amirnya dua orang itulah nang tokoh nang di kandidat untuk menjadi raja Madinah. Madinah tuh hendak baulah kerajaan. Kayaknya kita berisian raja aja. Itu nang nomor satu kandidatnya itu adalah Abu Amir. Kemudian yang kedua adalah Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, tetapi ketika Nabi kita masuk, Abu Amir itu langsung keluar daripada kota Madinah, bahkan ini bepergian ke Syria. Adapun Abdullah bin Ubay bin Salul menetap di dalam Madinah, lalu pura-pura masuk Islam. Adapun ini terang-terangan. Jadi bahkan Abu Amir ini sebenarnya bergabung dengan pasukan Abu Sufyan. Jadi abahnya Hanzalah ini sedang, nah kayak itulah tadi abahnya orang kafir, tetapi anaknya sendiri menjadi orang beriman. Bisa terjadi kayak itu. Dan bahkan di sini banyak di dalam perang Uhud ini nang berhadapan dengan keluarga, ada nang berdua bading, berhadapan ada nang berdua bakuitan, berhadapan gitu tuh. Itulah juga semangat orang Islam di dalam membela agama, kada peduli kekeluargaan itu itu mesti kalah dengan agama makalahan. Abu Amir ini nang memusuhi benar lawan orang Islam, bahkannya sempat mendatangi orang-orang suku Khazraj, didatanginya. Nah, artinya suku Khazraj siap kan, ingat sejak lo lawan aku lagi, aku nih bakas pemimpin nih kembali, ayo kita berjauh, jangan umpatan berperang membantu Nabi Muhammad, tetapi ditawaki oleh buan Khazraj. Artinya ikam ini kada orang kami lagi, ikam sudah kada masuk Islam, kada umpat di sini, kami ini sudah ada beisian pimpinan Rasulullah. Dan sia-sianya, dan inya sebenarnya nang waktu pasukan Quraisy itu berada di Uhud, inilah nang beulah beberapa lubang gasan jebakan terhadap tentara Rasulullah. Abu Amir itulah nang beulah beberapa lubang di Uhud gasan menjebak Rasulullah dan tentaranya. Nah, nangkaina Rasulullah itu memang terjatuh di dalam satu lubang, itu lubang ulahan Abu Amir. Nang bergelar, inya sendiri memberi gelar dirinya Abu Amir Ar-Rahib. Ar-Rahib itu pendeta. Inya berulah karena inya umpat mempelajari agama waktu di Damaskus di Syria. Tetapi Nabi sendiri memberi gelar Abu Amir Al-Fasiq. Itu gelar dari Rasulullah. Inya seorang menggelari Abu Amir Ar-Rahib. Nah, itu kayaknya juga diantaranya adalah panjang bang kisahnya, berait ya kelola. Dan Abu Amir itu dengan Musailamah Al-Kadzab itulah nang beulah masjid saingan Masjid Kuba, kurang lebih 50 meter mungkin di belakang Masjid Kuba, menyepian ke situ atau di situ ini cuma ada kebun kurma. Disitulah nang sebenarnya di dalam Al-Qur'an disebut Masjid Dirar. Nang diruntuh, disuruh runtuh oleh Nabi, itu kayaknya nang akan datang kisahnya datang. Nang la masjidun usisa ala taqwa min awal yaumin ahaqqu an taquma fih. Nah, itu lebih baik ujar Allah langsung menanyakan di Masjid Kuba aja kada usah masjid nang mewah nang di belakang, tetapi dibangun bukan karena Allah, dibangun sekadar untuk memecah belah orang Islam. Kan ulun tuh belakang ini rasa terbayangnya biasa ke Masjid Kuba nya di sini nih bahari nih yang tangan kurmanya nih Masjid Dirar bahari bangunan Musailamah Al-Kadzab gesan menyambut siapa tadi Abu Amir Ar-Rahib. Pas kita mandak biasanya di sekitar situ tah. Kayak Nabi umrah. Masjid Kuba hari Sabtu kasih tuarnya kalau lah ke Masjid Kuba nih sambahyang 2 rakaat sama lawan bawa umrah aja Nabi ya. Kalau lah wagasan orang Madinah kan kita umrahnya orang Madinah dan Masjid Kuba.
Berwudu tapi syaratnya mulai di rumah atau mulai di hotel. Nah, lalu kah kubah sembahyang 2 rakaat. 4 rial pulang balik. 2 kali minggu lagi setengah bulan lagi lah ulun berangkat insyaallah. Jadi ada minggu kaina, seminggu minggu dude, seminggu hari Seninnya insyaallah ulun tulak. Jadi masih ada hari Minggu 2 pengajian, lagi hari Jumat 2 pengajian lagi. Doakan mudahan selamat. Minta ampun, minta halal barataan lah ulun kalau ada kesalahan. Dan ulun hendak menyampaikan asal pian hakun aja nah, menyampaikan salam pian barataan lawan Rasulullah hakun lah. Iringi ulun guru, ulun berkirim salam lawan Rasulullah dengan ucapan Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Insyaallah kena ulun sampaikan. Insyaallah dijawab oleh Rasulullah. 10 habis sudah pemegang bendera. Nang ka 11. Habis sabujudannya sudah nalah bubuhan Bani Abdiddar nah. Lalu ada budak. Ada budak daripada Bani Abdiddar juga. Tapi sudah dimerdekakan. Istilah budak nang dimerdekakan itu adalah maula. Jadi maula daripada Bani Abdiddar ngaranna Sawab. Jadi Sawab inilah nang ke-11 membawa bendera. Sekalinya malah Sawab ini tangalih dibunuh daripada 10 nang tadahulu. Jadi ada aja pulang lah. Di antaranya Sawab itulah sampat bertiga atau lebih. Sayyidina Ali, Sayyidina Zubair itu digerumuti makalan Sawab nah. Kan paget tangannya nang kanan itu dipingkutinya lawan tangan nang kiri. Paget pulang tangan nang kiri dikapitnya lawan hujung sisa tangannya itu. Sampai akhirnya terbunuh juga Sawab ini tadi. Lalu ketika sudah gugur ini Abu Sufyan kuriak-kuriak, ayo siapa lagi? Cepat ambil dari Bani Abdiddar. Ada danang waninya lagi mengambil. Nang lain sudah ku ambil, ku cabut daripada Bani Abdiddar. Siapa aja nang hendak bilanya mengambil ini salajur, berpindah. Ya tuh pemegang bendera, nah artinya Abu Sufyan mengambil kasih kada nang waninya lagi. Nah maka pada saat itu mulai kalahlah sudah. Karena setiap bendera kada kawan naik lagi itu sama dengan berarti sudah kekalahan di dalam perang. Maka mulai mundur, mulai kacau, sudah bukahan, sudah kada nang waninya lagi. Apalagi nang di hadapan ini tokoh-tokoh nang besar daripada orang Islam nang kada kawa dilawan-lawan kada. Sayyidina Ali, walau Sayyidina Hamzah sudah gugur tetapi saling banyakan lagi. Sayyidina Zubair ibnul Awam, Talhah ibnu Ubaidillah. Kemudian ada nang luar biasa di dalam tentara Rasulullah juga nang bangaran Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Talhah ini luar biasa. Ujar Sayyidina Abu Bakar, kalau kita berkisah Uhud maka itu perangnya Talhah. Jadi Talhah ini nang luar biasa tadi bilanya maju berhadapan orang kafir kada nang kawannya melawan. Jadi nampak kepahlawanan Talhah luar biasa itu di perang Uhud. Dan salah satu nang luar biasa juga yaitu nang bangaran Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Sa'ad ibnu Abi Waqqas ini nang lawan Talhah ini nang selalu mendampingi Rasulullah kada pernah berpisah. Dan keistimewaannya Sa'ad ibnu Abi Waqqas itu, dan ini salajur terkenal karena Sa'ad bin Abi Waqqas itu panahnya itu kada pernah meleset. Didoakan oleh Rasulullah supaya panahnya kada pernah meleset. Dan bahkan inilah karena Sa'ad inilah nang menyelamatkan Rasulullah. Dan karena Khalid ibnul Walid itu ketika menyerang Rasulullah itu di akhir kena peperangan itu gagalnya itu gara-gara panah daripada Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Hendak maju, mati tentaranya. Maju pulang, mati pulang. Sampai beberapa orang akhirnya mundur aja. Jadi satu-satunya penyebab mundurnya Khalid bin Walid kata kawa membunuh Rasulullah itu adalah Sa'ad ibnu Abi Waqqas. Nah lalu kalah tadi sudah tahu orang kafir sebetulnya kalah bukahan. Sampai ujar salah seorang sahabat, aku melihat bibiniannya orang napangarannya orang Quraisy ini naik memanjat gunung.
Kuriakan bukahan naik ke atas gunung. Itu maksudnya di binian itu berada paling belakang. Amun sampai di binian kelihatan berarti nang di mukanya habis sudah bukahan kada jaga lagi bini-bini saurang, termasuk di situ ada Hindun binti Utbah, bini daripada Abu Sufyan. Itu sempat buka juga naik ke atas gunung. Nah, lalu pada saat inilah mulai terjadi tadi pelanggaran sahabat, yaitu nang 50 orang pemanah nang ditugaskan oleh Nabi berada di Jabal Rumat, ngarannya telah wajah ini tuh ada gunung nang halus, biasa orang naikkan ke situ tuh bilanya di Uhud naikkan, situ banyak. Itu iya Jabal Rumat ngarannya, arti Rumat itu gunung pemanah, para pemanah 50 orang ditempatkan oleh Rasulullah di situ nang beisian panah. Dari Ansar, bubuhan orang Madinah aja pemuda-pemuda. Nang pasan Rasulullah sebuting aja sebujurnya, jangan pernah ditinggalkan ini gunung apapun nang terjadi. Itu aja pesan Nabi tuh, kecuali datang perintah daripada aku. Walau kami menang, ujar Nabi, ikam kada perlu turunan. Walau kami kalah, kada perlu turunan. Sampai ke itu, walau kami mengumpulkan harta rampasan perang, kada perlu turunan. Jangan ditinggalkan. Pesan Nabi sebenarnya jelas luar biasa. Jelas luar biasa. Tetapi pada saat itulah terjadi pelanggaran. Ada sebahagian tuntung sudah naja orang mengumpulkan sahabat-sahabat nang di bawah itu mengumpulkan harta rampasan perang, ditinggalkan buka tadi oleh orang-orang kafir Quraisy. Sebahagian menyasahi, sebahagian lagi mengumpulkan. Nah, inilah nang dudukan kada degawian lagi nah. Jadi pernah 3 kali Khalid bin Walid itu hendak membantu dari samping, itu diserang oleh nang ini, mundur Khalid bin Walid. Kayaknya maju pulang, diserang pulang lawan panah mundur sampai 3 kali, habis mundur kata kelihatan lagi Khalid bin Walid. Nah, lalu pada saat itulah tadi melihat orang turunan mengumpulkan harta, lalu banyaklah nang di atas gunung ini hendak turunan. Ini sebenarnya pelanggarannya tadi. Pasan Rasulullah jangan turunan. Cuma ada daripada nang di atas ini nang kata memberiakan turunan, enggak ada. Jangan turunan. Ingat kalau pesan Nabi, ujar nak jadi lalu disahuti oleh nang kakawanan nang banyak ini. Nabi tadi menyuruhkan selama masih perang ini, perang udah tuntung. Perang tuntung sudah, tapi kan tadi Nabi kada memberiakan, artinya kita umpatannya. Nah, lalu masing-masing ini. Walhasil memang sebenarnya kalau kita memandang penyakit itu rame juga melihat duit gitu. Nah, banyak nang kada tahan juga rame mengumpulkan harta ini, macam-macam nih harta rampasan perang yang saling banyakan. Nah, lalu disitulah kada tahan godaan ini lalu turun. Nah, di dalam satu riwayat itu nang tak tinggal cuma 10 orang, jadi 40 itu turun, tinggal 10. Nah, lalu nang 40 ini membantu sahabat-sahabat nang di bawah nang lagi mengumpulkan harta rampasan perang. Jadi sebenarnya jaka kaya ronde atau tahap itu, tahap pertama selesai sudah dari perang Uhud itu dengan kemenangan mutlak di tangan orang Islam. Nang 700 orang kafir 3000 kalah. Dan sampai di sini kisahnya. Dan bahkan orang Islam sudah mulai mengumpulkan harta rampasan perang. Tetapi berbaliknya pun mulai di sini juga. Saat ini 40 orang ini turun, tinggal 10 orang lagi yang bertahan maasih perintah Rasulullah. Nah, disinilah diserang oleh pasukan Khalid bin Walid, bergabung lawan pasukan Ikrimah bin Abu Jahal sama 100-200. Inilah yang menyerang orang 10. Satu persatu meninggal matian nang 10 ini. Maju gugur sampai habis, lalu dikuasailah gunung ini oleh Khalid bin Walid. Dan dibantu oleh pasukan 100 Khalid bin Walid, 100 Ikrimah ibnu Abi Jahal tadi, maka 200 orang inilah nang menguasai gunung habis, lalu mereka turun menyerang dari belakang. Nah, jadi nang ini sudah senjata keadaan aur bebintingan macam-macam nah. Kada kawal lagi, disinilah nang kacaunya orang Islam. Sebahagian buka jauh menyasahi lagi, sebahagian mengumpulkan ini kada siap berperang. Mulai disitulah karena berbalik kekalahan orang Islam. Nang panjang lagi ceritanya nih kayak apa sampai karena Rasulullah selamat tapi nyata. Dan Nabi kita kawa mengumpulkan kembali sisa-sisa pasukan.
Insyaallah karena minggu akan datang aja masih ada tadi dua minggu. Kemudian ulun ingatkan lagi masih undangan Minhajul Abidin hari Rabu ini kalau lah. Dan mudah-mudahan kayaknya kita kawa menyelesaikan asrama, kawa mau ulah dapur, kawa mau ulah banyak lagi hendak diulah, ada ulun hendak diulah minimarketnya gasan keperluan kekanakan di dalam supaya kada perlu belanja keluar lagi bila sudah ada asrama. Kemudian perlu ada dapur umum dan lain-lain. Mudah-mudahan kayaknya amal kita menjadi amal jariah insyaallah. Liqadil hajat ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah.